Oke guys, strike, kita strike. Oke, kita sampai di spot. Anginnya kencang. Posisi air sementara gelombang tinggi. Jam 6:30 kita sudah ada di lokasi, di spot. Jadi kemungkinan hari ini kita main UL saja dulu pertama. Kalau memang cuaca nanti agak-agak teduh, ya kita bisa mungkin cari kiri kah, barakuda kah, apapun itu. Jadi terus pantau ya. Jadi kita persiapan dulu. Alat sudah siapin. Angin kencang sekali. Tidak. Gimana? Putus. Buku tarik-tarik. Terada. Saya juga selesai. Habis betul. Oke guys, strike, kita strike. Mantap deh. Bapak apa lagi? Kita strike pertama nih. Strike pertama. Ini saja. Cari lagi. Maju Ingur, dimanapun kamu berada, salam hormat selalu. Ya, mungkin sampai di sini dulu kegiatan mancing kita ya, karena melihat situasi dan kondisi lihat ini, angin semakin kencang, gelombang semakin tinggi. Jadi mungkin di lain kesempatan kita bisa mancing lagi dan mendapatkan strike yang gokil tentunya. Terus dukung channel ini
dengan salam hormat.